Governu liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, servisu hamutuk ho parseria Child Fund, kinta ne'e lansa ona portál ba jornál parede dijitál ba eskola lima iha munisípiu Lautém, ne'ebé hala'o iha salaun NGO Fraterna, Lospalos. Eskola lima ne'ebé hala'o lansamentu mak hanesan Eskola Sekundária Jerál Nino Konis Santana, Eskola Sekundária Jerál Leranan Timur, Eskola Sekundária Téknika Vokasionál númeru 1 no númeru 2 Lospalos, no Eskola Tékniku Agríkola Dom Bosco. Iha ámbitu lansamentu ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Loro Dias Ximenes afirma, jornál parede dijitál hanesan plataforma dijitál ida hodi fasilita informasaun eskola ba estudante, profesores no diretór eskola sira, liuliu atividade eskola nian. Ne'e jornál parede dijitál ne'e, ne'e hanesan plataforma ida ne'ebé ke estudante sira, profesór sira, diretór eskola sira bele akompaña husi perfíl eskola nian, atividade eskola nian, saida mak eskola hala'o, no mós inan-aman sira bele hatene saida mak la'o iha eskola nia laran. Ho plataforma ida-ne'e, inan-aman sira bele hatene lai uluk lai. Ha'u atu bá eskola ida, Nino Konis Santana, ne'e nia perfíl oinsá, nia lala'ok oinsá, nia kurríkulu ne'e oinsá, nia atividade ne'e oinsá, estrakurrikulár ho ida iha kurrikulár loroloron ne'e oinsá. Presiza hatene para depois ita bele tama, hodi nune'e ita bele hetan ita-nia prestasaun eskola ne'ebé di'ak, edukasaun ne'ebé di'ak. Mas agora, ho plataforma ne'e, estudante sira bele eskolla, inan-aman bele eskolla. Tanba iha plataforma ne'e, ita bele hatene ona perfíl eskola ida-idak nian ne'ebé iha Lospalos ne'e. Ne'ebé, tanba sá maka nonu governu konstitusionál hakarak atu bele introdús jornál parede dijitál. Ita bolu plataforma dijitál. Ita hotu hatene iha dezenvolvimentu, iha evolusaun dijitál oras ne'e daudaun evolui la'o lalais i informasaun mós bele mosu oioin i ita akompaña iha informasaun balun ke loos i informasaun balun ke la loos. Maibé ho ita-nia konsiénsia, ho ita akompaña plataforma dijitál sira ne'ebé iha, entaun ita bele dehan katak, oh, ida-ne'e la loos, ida-ne'e loos. Entaun estudante sira iha eskola, liuliu eskola lima ne'ebé oras ne'e daudaun ita loke, ita lansa plataforma ida-ne'e. Estudante sira bele hatene ona, bele ona, bele hanesan hatene, oh, afinál ida-ne'e mak loos. Informasaun ne'ebé sai ida-ne'e mak loos. Iha fatin hanesan, diretora Child Fund, Alzira dos Reis hateten, plataforma ida-ne'e bele promove literasia dijitál ba estudante no joven sira, oinsá uza internet ho seguru no saudavel, no asesu informasaun ne'ebé kredivel. Ha'u-nia lansamentu ohin foin daudauk liu ba, ne'e parte ida komemorasaun ninian, inisiativa ne'ebé iha, servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun, ho ninia ekipa tomak, inklui asesór sira, tékniku sira, hamutuk ho eskola sira, no mós ho Child Fund, hodi bele servisu hamutuk, bele estabelese jornál parede dijitál ida-ne'e. Parte ida oinsá ita-boot sira bele utiliza plataforma ida-ne'e hodi bele aprende. I plataforma ida-ne'e promove literasia dijitál ba labarik no joven sira, inklui alin sira ne'ebé agora ne'e oinsá uza internet ho seguru, ho saudavel. I mós no asesu informasaun kredivel sira liuhusi internet ne'ebé iha, tanba ita uluk, ita dehan dijitál parede, ita, majalah dinding, uluk ami-nia tempu, ami tesi surat-tahan sira, taka iha parede, ba tópiku ne'ebé ami hakarak. Maibé, ba loron ohin, ho dijitál ida-ne'e, ita-boot sira bele, ho klik ida de'it, ita-boot sira bele aprende buat barak. Iha sorin seluk, manorin Eskola Sekundária Tékniku Vokasionál númeru 2 Lospalos, Jorge da Costa, agradese ba governu ne'ebé inisia plataforma ida-ne'e, tanba benefísiu boot tebes ba estudante sira, no mós ajuda profesór sira bele fahe informasaun ba estudante sira. Ha'u primeiru ha'u hakarak agradese katak situasaun ida hanesan ne'e, programa ida hanesan ne'e pela primeira vez ami nu'udar manorin-na'in sira sente katak ida-ne'e ninia benefísiu boot liu ba ita-nia oan sira. I nune'e mós ba ami nu'udar manorin-na'in sira tanba ho média ida ne'ebé agora ita uza, internet ne'ebé ita uza, ho jornál parede dijitál ne'ebé ita uza, ne'ebé bele ajuda ona profesór sira, para nune'e bele eleva sira-nia kualidade ensinu nian iha eskola ida-idak, para atu bele hafasil liután, hodi nune'e labarik sira ne'ebé agora kuaze hotu-hotu uza telefone ne'e, sira mós bele aproveita ne'e para atu bele hetan matéria ne'ebé maka mais fasil liu. Ho buat hotu-hotu ne'ebé ita uza iha eskola ida-idak ninian. Iha sorin seluk, estudante Stefania Monica Lopes sente kontente ho lansamentu jornál parede dijitál ne'e, no nia sujere atu kontinua formasaun ba sira, nune'e implementasaun jornál parede dijitál ne'e la'o ba oin nafatin. Formasaun ne'ebé ami hetan la'ós formasaun, la'ós kolega hotu bele hetan formasaun ne'e, maibé ami ne'ebé hili de'it mak ami bele hetan formasaun ne'e. Tan ne'e hakarak sujere de'it karik, se bele karik, kontinua nafatin formasaun ida-ne'e ba oin atu bele halo implementasaun ba jornál parede dijitál ida-ne'e atu bele la'o ba oin nafatin. Entretantu, jornál parede dijitál ne'e atu hato'o estudante sira-nia kriatividade, kolaborasaun no espíritu komunitáriu ne'ebé sei lori imajen eskola ida ba públiku, no programa ida-ne'e kooperasaun governu liuhusi SECOMS, Ministériu Edukasaun no parseiru Child Fund sei habelar ba eskola hotu iha Timor-Leste.